Эгерде сахамсире, эги саха национальный кордурер эхтинера кампания телевидения тигер. Эркенэй диен, билини тургутар аньюны корогут, ванна минитачи Георгий Белоусов. Бу часу сате, эгин нин билге болар буттан олухунден юэребин, ванна эсэ тугул жолонабын. Онан баргадер атташу настроенина багарабын, бүгін бэтинце, ванна тон, бүгін рахата, тон бу аханерар сылбуд бүтэхик бэтинцете болар, онан тон баргадыгар Атаочу настроение, он на таком главное был хал бы бине делега усело сюрен котен, оттан то бар онгрохтахтун онгрон диларгитин тиягар триеден, ахиягас тихидер багарабун, келени хер саргала сангачилдан баргитигер, эсетегул итистин ахарда булухтун. Бүгүннерге билден турар арас терилтелерге, де сангачилды көрсөр корпоратив брахниге бавата булухта, хонан де олда болар сим бир диага олорор, онна Эркенэй бирини көрөр көрөөчүлөр бүт эрелле күрөшөр бахаянда бар булуктахыт. Же кырчакчы дагыны саргылах саңа жыл олох чугахаты, ол курдук бихека хотору тымны мороз тиен келияга кени балтына аты кеми карчаана хамахеп. Оттон чугас догордоро кар кихи снеговик барын медир булуктахыт. Маны серге өссе бу тымны мороз өссе наха табанан хыджер. Билагатчы ол курдук сөбүлүр табатына аты Лешка ген. Оно бар қаханере ме өркенеге ұйып яқпыр. Сәп, кеше көрдік. Отын, бүгін бейеқа асбы түрігі түрдәқ бұл сақа әдер олаттара, ұтчаттара күтті бұттыра. Ол көрдік Василий Потапов. Дәрі бір негілір сие партия сақа сірнеғы салатын молодай гвардия паратын салай ачыта. Дәрі ол, сәп. Онына кене атаға доғыру «Мы вместе акция волонтера» Тимофей Сильвестров. Здорово. Теотер. И чугей? На середине чугей? Оговай. Оговай, где? А с мастерега, эхеги, где баронзе метеаря лок. Бля, это регалы хачегратан кевиспекки, тюрген батыке петян петян кевиспекки, вонна юрин кемиз метеальге бастыкы ыйтыдын эми эшевке петя бекки, бу долгунча ден ырыгаланар кыз кене идетинен бул чут дебекки. Вонна хегесе бир кемини тухан мыккыт, ол курдук Ханыгы туған мүкеді? Терәх көмеге. Мұнан бір көме ол қал бұта. Бейін, бейін кер. Мұнан салғы олаттар аңыулар, олаттарға сетейлері бағырыған күнді күрәшілер бұт. Чекеді атын бұлақын оқытуын ұрышқа атын әмейлі етер ұлының, оны сөбілі әбет ғейтілер күтін бәйәтер бәлетінен ехін. Сөп, отын аңыу бір аблыты мен келер екес күтташыларға бұхарығым. Бұл олаттар бұт аңыу бір аблытын бәккеген белелер, оның де салғы аңыу қайын. Аңыу бұт? Аңыу. Аңыу бұт. Аңыу бұт сағыланна. Дәу құрдық, жағайдар олы протоколар ер құрдықтың олы. Олаттарға туа қайты түбе әрдеген мен, туа бақ бұрыс түбе әрдеген. Жәрі, ол құрдық, жәрі білігін бияққа үрін көміс метел икі сайтыға. Онтық бұт мәне ұйтығы бол батақ. Ол құрдық, бігі көрі әтчі бұт ұйтыға. Жәрі бол Анна Семеновна Ахлопкова ден, Максим Кирович Амосов атынан Хотуглулинни Федеральный университет доцена, она наука кандидаты бит. Онын же кене хейтті наға чөйдік ұйтар. Олаттар ұйты бұтманнық. Қанлық қамсыр қарамай, самай ұлқанлық түйірі. Ота бұ бар берілі біт бұл қамсыр қарамай даттан. Хәпті. Сөйіпчері бұрдақ, цикада, Ахынға, сверчок. Жәрі? Бұрдық бұтық отты яғына. Оқ, бәде. Ахынға мен отықта? Оқ, сүкәді бұтық. Ол әттір өсі бір көмілі өқтір, енегден ол оқы әрек тұрақ баран әрәлілер. Бұдатын. Жәрі? Сверчок бұқан түгір бұтты. Сүкәді ең қайдай тұ? Дейін. Америка бар бұлақ бұтты сүкәді ең. Ты сельчук хаму гонтеру дали. Он с кем ты? Да. Кто не видит? Цикада, я могу то потахта бабочка вот туда, жук, да? О. И то роутер. Точно бардах потах, точно хана вот так он. Бен, баб, да. Сельчук. Ты цикада сельчук халан халадичо. Ты сельчук вот дали. Ере?
Эсанагатер, дербу берлибит хамсы харамайдартан, хайлара самай улаханык тыгыр эбитий. Бахалса дере бырдакду, цикададу, ахынаду сивирчепту. Аспыт бириге биги манна кланура Слепцова ген ырыгыт кыскытты быта, онуха мен ахай шу итибарите. Сахсырга сагыныр тыга ханлык нотаны ген, антукай бут фа нота ген бол бутын. Ахай шиди, анынде билигин юэнер бидин көйде бидин халгы чере ыртан хиякайын. Хайлар самай улахан теста хабит. Аңа ден атобли улахан тоқ бодақ таманык. Көтөн жж гынар батта. Жо бе на фото. Кузнечиктен каракай батта. Антан аңа ден билем баны улахан кайыр батта. Чере кайыр болуу деп атар. Бе на фото. Эки баска сабыды. Тутсы каты жүрдү. Антуджини. Батча келем барангыт. Цыката дин көрөт. Бастыкы ыйдыйтын бара калар бит жибе ба койч. Цыката дигит. Цыката дигит. Чепче бихи ылы кайын цыката дигитлер болаттар. Аха, огынан баран хам диктите бар болаттар бит билбеттер цыката дин кайда. Огынан хериен көрөнөттүлөр барасаттар. Америка барын ката билерлер бит. А, ди Тимофей билер бит Америка барын. Же көрүп бит бар. Же себеп бит цыката битту. Сверчок подарит. Теря, Кирилл Хаин, септяга пит. Опа, цикада, теря. Хайда хайда миске та иди иди доктор, бил бекколором гут. Вот эти буклую бы хотели. Мастан сверчок тяганин. Ага. Он там короче улана. Да. А ханга явно блюл хан тырбатта. Он там. Ага. То куда куда сверчок та ханга да ханга бит сахар батта имбир. Севчере, цикада не корюнере, хайдарай. Чикна та хамсы бу. Бу хамбатна та хами хайдаре че хорогор. Эсе ариде хорогор кенне ахынга ми марныре че эсе хеп те се се эми де улахан сахсырга курдук, эми де күлүмөн курдук ту эбетер. Севчере көрдү бит, эсе нат яды тахарыр эп чатта. Чере үсүйтиге кире бит. Оны оқа боллағына маңнық тиен. Дәрі историйін тәбілі адей. Та бұл историй қолыр. Аға, әп оғыма историй, наға тоқ история бол бата. Сәрі егін бол бата. Әп таридатын. Россия бұл қолы бір историясы ғана ғабит жәрі үйтім. Рыбинскен көрі барын білі ағат? Қанта? Рыбинск. Рыбинск. Рыбинскті. Әп жәрі. Рыбинскен кора бар Россияға. Бұл Рыбинскен кораттан төріттәк, әне бі Иосиф, онна Николай Шенкердір түгі төріттәк біттерей. Әне бі ең ұбайды бұратылар, әпті, әне бі. Жәрі, білдер бұл арағына фирмалар да бағылар, арағына корпорациялар да бағылар бұл құрсап. Жәрі, Адидас, 20-й век Фокс, Боинг, Проктор энд Гэмбл. Адидас ботах. Не мистер Батта, Адидас. 20 век Фокс день. Угляне. Витох тем барди. Warner Bros. Тем барота. Warner Pictures тем туду. Пол бли Warner в один ну чалар, аме, в голах. Его сип он и Николай. Шен кердер день. То ну чё бог тогда тугра и будет бог тогда это было. Ну чё ли Боинг где? Хорошо, Сикорская имеет ну чё вертолет и будет под Америкатиен. Проктор и Гэмбл ген хайдере. Верхамбая. Та не историк где? То точно один из фотох. 20 век Фокс. Булон да опять же. На каком барем билете иди? 20 век Фокс Буллар Буллар. Боинг тен самолет тар. 20 век фоски мняха тюрьтяй витаречь. Американин стены то фокс стены то тох пайт луди, лисадин луди. Бейлера. Там Проктор энд Гэмбл день эти тох-то. Ну, бы бытовой химия. Бытовой химия. Явно. Иосиф Николай Шенкендер. Рыбинск коротко. Рыбинск бит кайдик турады. Вот еврейдер бұл ақпатты шын кердің, мистерді.
Иосиф Николай. Адидас арбитер был, таңасты. Адидас Адольф, он на кемген батты. Кемере Даслерден. Проктор Гэмбл, Боинг. Адидас, он и бир братан был, Пуманы били атын братан был, Адольфкин. Тимофей Худдан билер. Бейте рахат олып, хөбілі фирматайын бұғыла. Чәрі? Түділді. Пішатты, пішат алыпты. Алыққа бейін, бейін. Бейін, бейін, бейін. Сөп жанан бағалысты, қамбучер бұд бүтехік. Бойым бұл. Көмі бүтін. Жетуханар болды бұд, онан жері екі сыйғы құрыю, олан ұстан бұрған кәбес. Жері? Нахай чугай варианар халлы дзен. Боинг. Компьютер бит юрдэ бэгэла, юрдэ. Боинг. Боинг тен американистер болады. Нахай бахнучалар он бұл тұрғы болады, бұртлөт. Чекурская нуар бар дзе. Эдді басасы бек покшты бұл чешуға. Туды бұл. Бар кіне холдар болады чоу. Нүтчалар үрімес қораттан түрттәқтәрі. Двадцатый век фокус арбитрады. Кино олары олар билеты дейді жегіне. Жері? Боинг. Да? Ду Боинг ту, век фокус ту. Рыбин скоротан түріттәк, Энеби, Иосиф Николай Шенкердер, Тугу түріттә біттәрей. Жері? Ча, кино дейді. Кинеде, тоа е кинеде хаде. 20 век фокус, век фокус. 20 век фоксин. Јадеме, да би тоа е кепикет. Че е лекајен? Че сохоја хари во нејзи хепте, пири го дофен не хепте. Јере, онан се пти хепти во хаосе кој дурин. Аха, јере, ини би Шенкердер тугу трутеа би трее. Молодец, тер. 20 век Фокс. Студия на кинете рютебиттер. Вовсе нам бу уолаттары Рыбин скоротен, где бу Ярославской губернии атюрябиттер. Хепте. Блин, отчелорга губерния была, бу сюрбехи сыллар хагланыты. Хеп, оно боллағана тиеннет, где бу эти блин ай атыдылабыт кампаниялар гэтын. Чарли Чаплин рютебитты, кампаниятын эмия ылаллар, бейлегер ылаллар. Хаста кампаниялы бейлегер. Он еще калин тихар 20 век фокс территориулер. Обсейнан Голливуд ағалары дейбі күрді. Основатели де дейді ақпидіне территориулер бүтін Голливуду сыйғы бұл бата. Онан же уатыр сүрдәқ әпкі тайдығыд. Иннер ағататтан туыры, кәтәқ туыры санағат ең көмір өспеті болу. Әбеттер оттан логикағыд, онна интуиция. Че олғынан барын бір дағыны көмеғот. Суық болды. Алғы бар әбі. Қытатың жа. Үрін көмігі ұлың әрі. Мен қаулы бұл үрін көмігі... Қасыйды қалайын? Әші бар қыл көмігі ұлың. Білген, әші үрін көмігі төрді сейтіге кәлдің. Бе сейті ұлақ. Жа қытатың. Нил өріс қас дөйдіңі қабарай. 9, 1, 11, 12. Үркан Нил. Географияны төхе біле бітей. О, бігуречі, щоб хай його рахтер білер було тахтер. І ви тоді сонно тут дядя лох Google дудер було тахтер. Ні, ухо не рішкотте. Тостін дан ельбахте. Вон до юмбе. А це ельбахте йдуть роболаді. Єгіпітер тут даді. Ну, то вора легенд лайтер, де. Ні, виріште білікін тахкарон тут рікірді. Де? Явно тост потах. Бұқта. Дере. Улу өріс, Нил өріс. Дере. Қас дойдыны қабарей. Бұраттан, бұл фараон сағаттан, жатта Нил өрігі күрік. Ағаттан, хүриялдар бұты бар Африка. Оттан, әкәгелі өріге бұллаға де, кем тұттар өріге. 11. Анан жәрі? Мән. Жа, еқті-еқті жоқ. Әс? Не еті қаянды? Бас көкір айудың бұтты. Асық бұл айды.
Убедив, да? Ну, убедение. У них здесь мы бахрам данные, хотя что-то тело ауди. Че волн, да, че она? Туан тут же не. Тут другой бак, ты добавил Африка, я не могу дохо. Че он бит, деха? Че он бит волн? Он бит, дигит. Того себе кит. Ох, дебит. Он ебек кит. Ох, дебит. Он бит, дигит. Он бит, дебит. Он ики ебек кит. Того, а че он бит, дигит, автоату, вот Он хадара более знакомый хадара. Че ты мафия? Хай ебри, хай бляй бита. А та спрингат та. Че лы бит. Нилдорюс, он бир дойдуну хабар детлер. Кёрю хайн сөпте аға пети, бахалыста. Петим де он бедим бе. Эс. Молодестер, агар дитя. А вот это джимин я же. Он бир. Бурунди, Египет, Кения, Конго, Руанда, Судан, Танзания, Уганда, Центральноафриканская Республика, Эритрея, вон Эфиопия. Вон бирята. Бирятым день, да? И тени, вот вон бир дойдуны бардын бир, эрис, ага. Вон не кедер кометим. Хабар. Сэр, салгы Бесити, где мы не хотим пить это, когда не где урин кемиху лагат оло оватар. Если алги кылку мишка варякан, черк это атен. Хайлары бастык суролу бутай, вы блин, я индигитер аймилар баллар, жара хайлары балартан бастык суролу бутай. Эксю куля холек сей байна ялгыха, балатын аюнска нюргун батур олон кота, а не клайне устроев кухаган тын, Афанасий Уваровской ахтылар. Ахтылар. Точно. Ахтылар, да? То он не дети? То в школу верю пить мне Да? Ханна в школу верю мне кини. Барты верю пить. Саха про техническую цега. Ты, еще хочу конна. Еще ты кюрит, я тебе ведь яхта. Хэпча. Вот он, саха литература, ты интерпретируешь кими? То ханна тяха ведь. То он укин. Ого, саха литература, ты интерпретируешь Балартен кими баатам? То фактически он кордехка Уваровской, да, он кордехка. Он там был лагана тохтен, где фольклор, он литература, где тусту спавата. Фольклор автор, он там литература была уже автор да хрулут, то он ахтылар дигне ад хрулут. Он там был лагана Юнуской была тох была, советская литература. О, советская. Он там Кулаковская была на то дигне ми ад хрулут. Он бран ахтылар бан ад хрулутар. Да. Себчер, оно не гипекит, то стана... Точно ахтылар. Ага. Г. Афанасий Варовский ахтылар, бой милартан, амбастыгнан сөрлу биткен бияка. Тимофей Сильвестеров алог. Эренен туран етер, эркин кудык эренен туран, но нынче бейге ылга кайын онна, көрю кайын сөпті ағап бейді бахалысы. Хада! Молодестер, молодестер. Бу ахтылар амбастан тынча ага сүстер дүн ага саллах қалырылды. Антон келін бу айымнинан отты бөтлін сақалар тылларын туғынан ген ұлақан өтер әме туттан тұрыр. Эжіген кейхеті бұл отта, ғысар бап бұл ақпына. Оғынан баран сақа литературын түрітті әтші бігі туақ сені әті бітті. Бұ тығынчы тоғыз сүйіс саллаққа Алексей Лисевич Кулаковский байынай алғығаден бұ айымнетінен бігі сақабы литературды түрітті әмітін ағыл. Отта бұл атын айымызғай советскай литературыны түрітті әтші жән. Тимофей молодец, да, че чуди бере питер, в лице герджа, ишуге. Олтар, ягар, да, урин кемис метеали олак. Ох, се. Хаги буди, хаги бара бутты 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 бутты. Хана рабды. Хуатон, хаги бутты бутты. Олак, хана бара гитын тукын бутты рау пыла пыта, бим бәтін сек әнчі кара ата. Че, кыл кемис метеалге кирия хайм басты кейтіге. Дере, ох, се, рата, табиге, Тимофей бут. Историк, она на рахатаманы дағаны білері болу. Кытатын че, өліне өріхі кім арай бұтай? Семен Дежнев, Пантелей Пянда, Витус Беринг, Ерофей Хабаров. То... Витус Беринг.
Беринг пролив рыбыт. Беги где хахалар респектинде ким арибытаим. Ерфи хабаров. Вы не нил рюхи кепсети видяны вилин хахабы сирин самай. Тыртан эбеген антыр өлюйне респектин. Маны чигене мені верип бидим. Маны тох. Бастыкыннан корот, острок лохтавық кейген атын кейе. Хака херге тиби кейген атын кейген ағылдар, онтон эсе боллағана хакаларгы били бастыка келбе кейген атынныг аттылыр. Оны короче боллағана эти усалдыңа бар деп ерепарава паромнай. Оны пяндаген бар паром аттах. Оны бастан бір бәдейм мен. Пяндаген, пандаду, пяндаду ген короче бәдер айып тұр ген ағылдым. Онтон короче меха бидде кәп сәветтіре, хакалары били бастыка көсі бітту, әбітір. Рюске бастыка устубик кейеду еп көрдік пянда еп тұр. Пантелемон пянда. О, все, корот арлын нене. Лохтонун нене. Онын? 99% верный бен почти. Пантелей пянда, да? Пянда. Себе, вот это семейный дежнёв бияха мекелі ади бітайки? То, кене хой кәлі ади. Кене хой кәлі біте, да? То, оны бараджанур бәттер пянда ген холобу. Көрінде кибері ғайтын оны. Себчанын, Тимофей, ханы кто кто бутый? Пантелей пянда. Пантелей пянда. Ага. Василий Хаблиган. Хаблиган, ага. Олох, бир бес тылы бұл хатайна хындина тұрған бұл апытын. Доғын историк бұл бұл хабилер. Себчанын лайқайын пантелей пянда ен. Беге Тимофей Сильвестров бұт әтер, әлөйнер үйі бағарий бұт әген. Көрі оқан чәптаға пейті. Ох, се! А мен білер тілден, да? Білер тілден. Түгінші 619 сыллаққа Пантелей Демидович пянды ген. Бұл әме нөтчақағы арияр. Дежнев болы Север-Восточный Сибирь, онына Северный Американы күтті Силбегіне арий бұд. Берің бұл әттен Алиут арыларын, ото Хабаров, Приямурені. Бұл әне кетке бұға қолан қартысқаты Пантелей пянды. Әпті, дерем. Молодестер. Сөп, жөтінне әме туақтақ, олы бұр әке сұтту үйтке, ұсалдан сұттута, онан нам ұлығын екес қомыстаға әті бір территориялар, әнегенін әме мүккілді ақ ұстар, әпті бұл. Сөп, жә, әкес әйтіге кере қайын. Күгіл көмісімет әл әкес әйтіге маңнық. Себеске кемге қанның іспектәк. Отут сылы бұға бабылды бұтай. Спектакль ене бұға қалы білігін испектак дейбі, да? Себчері қанлық испектагі отут сылы бұға бабылдарай. Мастер и Маргарита, Гамлет, Трамвай желание, Пигмалион. Отут сылы бұға театрдарғы көсті бәтақ. Қаны дейбі, тұр дейбі тұрай. Мастер и Маргарита бұл бұл жаңыз. Мені жаңыз. Хотя Гамлет имел бы то больше, наверное, бетме. Давай. Так Пигмалион не Милянда? Пигмалион. Трамвай желание, да, он? Бобулла джут. Ты мим билер билен тохче. Мастер и Маргарита бли Сталин и билен курор. Ну, Сталин, ок, оба то джигне. Это Сталин Эрол Дардади, гене. Когда доктор иди, имбирь, мастер и Маргарита. То бар баба дожди по утру нетер, ли чёрти тарда гинде. Бедме. Гамлет был бы так точно. Гамлет как дурельдер был. Трамвай желание иди на эту ду. Пигмалион. Трамвай желание. Трамвай желание ген кемай митай? У Пенелло. Сепсти уровни Теннесси Уильямс. Бұл кейнені еще бәдік экранизациялы аптыра. Бар көбікі пулу Голливудтар. Ол күрдік Марлон Брандо, онына Вивен Ли ауне аптыра. Олық көрі әрін олың үші. Кинелақта. А? Кинелақта. Ол үші. Жоям нол болдық дейінді. Пигмалион ден, Бернард Шоу. Тоқ дебет?
Трамвай желание. Трамвай желание, да. Тут пигмалион дембардон. Мастер и Маргарита. Мастер и Маргарита точно как дербит. Он на гамбле точно как дербит. Тоди. Трамвай желание, он и пигмалион. Не пигмалион. Пигмалион тен опайтл дя, так им бирда. Тох басыга вопрос вот такой, камешка бу. Кагыл камешка бу, икки сиит. Икки сиит. Зоку скала уводи бар, мастер и Маргарита инде пары. Балыну бурын хэппен. Бир минуте да бир яхай ингара бахалысты. Эссе бир минуте да бир яхай. Туджанене. Наха орхан вопрос. Отан кагыл камешка гарылдылар. Маннэсэ кагыл камеш метеалгэсэ тох балачылар. Улахан логиката хуах кэндэри биляган, эбетер хуах тейбэк. Гамлет там и тохте гадине. Известный к нам баран маны болму нохте куду патта. Мастер и Маргарита точно кадер битрин белевин. Кахан кадер битрин? Он и бар бидин бу куяра ой трамвай желание ому курибу тинген. Пигмалион ин. Мастер и Маргарита болу не тохте. А, точно мастер и Маргарита вот так. Гамлет тебе-то. Гамлет, да? Угу. Ехай гамлет. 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 Так, чере, берем бит. Он на какой лиги? Гамлет. Гамлет. Я на этот гамлет я не гид. Жди, половин. Точно, да? Ловит? Лохай, ловит. Сеп, чере, гамлет я не ловит. Сеп, ты сыгай, ты бахался, когда дырёк ингере. Септяга пети. Оу! Гамлет. Септяга. Тойдер Сталин. Ага, боппут. Иосиф Виссарионович Сталин. Окутуттан гамлеты ми билевит, гамлеты өлдер-өлдер бәттеди. Окуттен тыл таяха бәттеди. Онан боланы никогда ведь не знаешь, что взбредет на ум какому-нибудь психу дишь. Онан иннеге мәне көддөрмен ден. Я тогда как бы банкивишь. Эп, это блин гамлет это хама и Шекспир, бегет он классика была, где олди классика вот индия еще бабу блядь а тут сел. Сейчас где вот, когда там уси иди иди, еще иди, к ярко не иди на вот дар. Бу, а вот как ты мне ровно бы бегу куда к эй от ты где там ведь, да? Бу сана сезонга, телевизионный сезонга, чаще да она как ты мне уси велик, да, баре хе пастика нам было. Первый был сезон. А? Сезон тегер болары. Отон ыгымы егер дейді, бес егер дейді. Бес егер дейді. Онтон жерім финал болар, финалға көйбік кейі сүйіз түхін және ұлалар. Оның қытадың әрі үлесін кейі қайды олар. Әдетін де. Орқа қалар олында жауа. Че, ене ең тұрым бұды, ме халғы бар әбіт. Әме история, оны оғыма хақа хере. Сақа хере. Бұлаттығына Юнускай атынан, сударыстығына беремие, бастықы лауреата, Химий. Бігі ұлақ, амай ұлақан бір ұлақан береме біп олар, бұғы дарыстығына береме. Дері Сафрон Данилов, Афанасий Мұнқалов, Наталия Христофорова, Анегина Илина. Илина, Сафрон Данилов, Наталия Христофорова, Афанасий Мұнқалов. Қырчық либо білян, либо білякені не патология күтау. Афанасий Мұнқалов. Кем боны? Чё-чё-чё. Сюда остальные премии. Наталья Христофорова, ну, по-моему, бая. Мы ему на халавке вместе видим. Неме. Бу бары лауреат. Эй, бары лауреат. Бары да оба лай. Бары. Бастык. Антон бастык алыр кеми. Бу бары. Они в торе пинде туда не. То.
Нем бәрін берек қа. Оны тұн опсая, опсая күнді көрешілер бүт. Бұғыл ғдері қолы бұр. Бұ ойынскі әрдің ғысындарысының береме лауреаттыра. Ағу ғон алтта кейі бәр. Олықтың бұ төт кейі де бұғырудан тұралды. Бұта че тоқ ай бұттыр бұтта памятник Данил Тіркендің? Кім кейі бә? Братин Даниловың памятник әрі бұтта жазырды. Во-во-во. Оны тұғыр медалях тұралды ғудықты. Сафрон Данилов. Семен Сафрон Данилов. Горнедер бұтта дей? Горнедер. Сафрон Данилов. Бұта ғаңы төреттәуіп оқтыны бастан классиктарға берілдер бұ. Хатян ғач видны деме даңы Сафрон Данилов кен. Мен бұл Христофор өден істеп етен қолы бұр. Ақан істеп кене Натар Христофор өден? Бұл қалалы бұдады. Да. Бұл ақ. Мұн қалып жаңын істеп кене қандар? Беге саната бұд, оқырдық Василий Потапов, оны Тимофей Сильвестров білігіне тұрғынан кенелер. Қығыл көміс метәл, үхі сейті керілер олдар, оны кенелер. Бұ түгенге бір дағаны көмелері суық. Әпті оның жа бейлерін бірілерінен, төхіп бірілерінен. Олық. Мұн қалып кеха. Бары үйел жабыт. Хача Данилов та бұғын әбі. Хача икен ұлайтлер дей. Кім басып үнде? Данилов тұр олар ол икен ұлайтлер дей бін. Мұн қалып дей бітті. Данилов тұр үйкен қазі бігі біріқтері, үйіне бігілерге. Бігі тұр әбіттер болғарда кенілерге бардым бігі бірін іспек болдақ. Бағы тұр бағы. Ото өргеметін кен? Өргеметін кен. Әжақ әді өргеметін кен болды. Ақын әсі мұн қалып дейді. Мұн қалып. Кәкеді топиден оттыр. Сафрон Данилов. Сөйдік тұқыдан. Ани Геналина дейінкемей, Сафрон Данилов дейінкемей, Наталия Христофорова дейінкемей, Афанасий Мұнхалов дейінкемей. Дере. Инті халы. Мұнхалов. Мен Христофорова елейін айын білбәппен қыбыстырым. Ани Геналина білбәппен. Ани Геналина дейін әтәбін. Бияқа манна хақа херігер. Советский Союз народный артыға дейін. Советский Союз, Советский Союз. Бүтін олай бітер 15 Союзның республикалар бары бағалдарына. Арменияларды да жүксе, Украиналар бары бағалдарына. Ол, онны құлақан болып, державы болып та, онны Советский Союз народын артыға ең аты өлді. Опера өлді. Әпті. Кенені күтті өті білен тұрар өйсекім ұл бұтай, Ходулов, Дмитрий Ходулов ұл бұта, қағалардан, оны Василий Месников. Құнтың өсі кем бар? Наталия? Христофорова. Христофорова. Бұл бігеге олық самай кен тұттыр бастықы прима балерина бұл. Олық. Хақа балерина лақпын дейл болығана, бұл хамай кен тұттыр балерина бұл. Тұн білден тұрар, кененіне бағылдары, оғынан барын бір бастығынара жағыл қайдары. Бастықы балерина кем де ханығын әгін? Кем де ханығыны? Бұл ханығырым ода. Сы ханығын Кім бар де строитель Жарницкай дейін тәді, ол күне ойықтағы әті әкене. Сөп, Ефим Жарницкай. Аға, де тұтыр кей. Оны күне ойықтағы әті, ол күне ойығы болдығана кет-центрге мен олар жебір олар ғыт жібіт. Оны көрем баттып тұттыра. Сөп, кене мен үнкүй өт. Тұм кейіне қолы бұрары білемін. Сөп. Ота кенін ненесі Аксения Пасельская бары, Евдокия Степанова балылары, таланынар, балериналар. Сөп. Мұн қалып деймін түріна. Антон, Афанасий Мұн қалып дейін кемей? Онына тұқты. Афанасий Мұн қалып дейін кемей? Құриятшы, ұлақта. Оқта. Оқ, қайдақ болды. Да, кенегелі ақ ұлақта. Оқ, қайдақ болды. Да. Құдығыңнюк. Сафрон Данилов тен саға народнай құриятшыта. Жөнің мұлақ атын тағай олар олар еп. Сафрон Данилов. Чәрі? Өші біленін әппеттілер олар дейін. Атақ бұл құлда ғайтті, құриятшы,
художник, балерина он на. Опера рехета. Опера рехета. То со фронта не было, посылер в пяти раз. Он по двухтах поеден. Ага. Антон? Тух полан калай туа мэхэдэ. Бертэрэ уло? Атна градла уло бар. А ты тоа бирэхтэ кинэ? Кинэ бирэ бахта убайн кэтэ биги бирэ бахта. Семейне кэтэ. Önüne yiyebilir. Ondan kirli. İki enerji tenge bir yerler, bir yerler bulaklarını yiyebilince. Ondan kendi koyut bilgi alaklara geçiyor ona. Bağır basit kanalı bütlere oluyor. Bağır kendileri bir iki hayatın kirli bir tepik oluyor. Ya tutuyordu. Hatta kim bir barı bütler bir bütte. Onu halak ki bitti. Ben ki niye görmedim ya kendilerim onu halak ki? Oh ki niye... Хори батала кине каха. Ата бар кине тунаки груп тро. Ата ну пова булда. Ата бу бала тусана браларын те дүне туна каса мекини келер балды. Та жеха мун хава. Та жеха. Адара мун хава дисе миля. Мун хава дин денге барам. Тугум. Ала. Бедер мун хава дилро гөлжөм. Же. Хайбник тери кете чона. Афанасий мун хава. Афанасий мун хава дисе. Элабын. Ала бу народный. Хурячины, оперы гэты. Им бардын хаян турам мыт. Это балеринаны, улуу балеринаны. Ага, оло көтүтән турам мыт. Художники беребит, дем болды да. Тимофей. Бүтті. Ылы бит, ылы хайын чәрі. Бағалысты компьютер бит, жәрі сөпті, хайпейті көтдер жәрі. Амбастығынан, Блатын Уйынскай атынан сударыстығыны беремия лауреата кім бол бұтай бұ чулуған жонттан? Бағалысты, сөпті хайпейті. Да, пойди, боли. Аллаху молодец, да, деда вот тебе. Аллах боли. Аллах лучше чугей. А когда корень чертон, где Афанасий Мунхалов тем бог художник был, кини хамы биллер картины табу холовер, да, слушают мир ген. Кини графис художник, вот. Афанасий Мунхалов тынче то сюз алтуан алтала халбита. Бас таки кини лауреат хэпта. Алтуан тахлака. Алтуан сеттахлака Сафрон Петрович Данилов. Сафрон Данилов. Алтуан агасалака Наталья Христофорова. Она тенчатоксу сеттуан и кесалака Анигина Егоровна Илина. Идя дюйт? Дяня. Дяня молодец. Дяня более знакомый. Алтуан агас, Алтуан тоз. Аллах кек келе тур аллар. Она эпидем курду, бүгінгі күнгі дере Алтуан агас лауреат бар. Че бітті? Агуан алтта бірістегінің. Агуан алтта лауреат бар білеген. Шер. Чәжі көрді болады, күтағдың төрдіс үйтіге кейдің, олы жеті дауыттар. Сильвестровкен апағына кейдер, шер? Историк жинді. Күтағды қайынгер, әй, пионер болан жіп күтті ұлақты. Оу. Оу, болу өттен. Мен бол бұтым. Нағашы пионер етім, мұны береректі айын байытым. Шер? Взвейте с кострами дин үре бар. Білағат, істеяқын ері баға білбәк болақына, бар болағына қол боқсың ері бі режиссер бүт, оны, о, боқ әлі, жәрі, пионердері қарақыдай көрі ғой, пионерді ден қызыл қалдыстар. Ночи мы пионерге и рабочим, близится эра светлых годов. Клич пионера всегда будь готов. Иди отойти. Ну а что иди? Эх, видел, а куда глаза стынги, Тимофей? Чер, бу. Чер, дере, бу билер ире пионерской ире мелодии тен ханнык операттан был бүттарай. Чер, опералар бүт Моцарт, Дон Жуан, Глинка, жизнь за царя, Джордж Бизе Кармен, Гуно, Фауст. Бизе Кармен. Жизнь за царя точно вот так. Глинка вот так. Билевин не. Кармен. Пам-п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 ам. Сейчас музыка на ланге бия хаин. Кармен, блин, клюйдер батусе. Сейчас. Моцарт. Тоа не е мистер кинер јавно. Па тоа и кинер мистер, да, гуно во на Моцарт. Безе.
Ну, Фаустиан он тоже. Топ. Глинка точно вот так. Жизнь за царя от нынкыр. Кармен он точно вот так. Фауст вовна стянывая. Фауст. Гунна Фауст. Фауст стянывая атаки с тебя там. С тебя там. Кармен не более знакомое название. А прям рядом. Фауст помню. Не, мистер Рейлер вот явно. Жизнь со царя точно вот так. Глинка были бы такой композитор, где ну челартан. От ну тыр, но были бы там байты, жизнь со царя. Кармен Глинка были бы где. Нага, Дон Жуан Дианка была второго. Б отпадает? Б отпадает. Кармен отпадает. Моцарт Дон Жуан Диан имеем, мы нык. Билдер байт ухте, Моцартен. Билеты пола. То пионер гимна надо мусорка поработать. То он были не мистерки на них тирпатта. Тут литов пая курдук. Маш курдук. Маш курдук. Ага. Дон Жуан я на маш курдук патта. Да? Гуна дебитта. А так вин тохтем вару лагны мете. Или кем дебитта били маш рыбут. Маш Радицкого дебитта, да? Олун кем рыбут Так, тире. А немец рыбута. Немец. Волтер. Это ты? Фауст юта. Я хавалась. Точно жизнь за царя на кормом ботах. Я не кормил слов подая. Фауст не хотя. Фауст. Жизнь за царя ботах, точно кормом он точно ботах. С теми берем ботах. Дон Жуан ботах тянет его на имя тоже. Фауст рахалар. Ты бит тогун к нам брал на носе. С тебя там гумов денег холобур. Фауст. Фауст. Септере. Фаусине лабыт. Ванна. Септере. Кариохаин. Эхена апер. Звитис кастрами синие ночи ден билер пионерской реми лудета. Ханну купертан лабытай ден. Ага, нанде гуну фаусетлер. Кариохаин. Ой, эти. Шарль Гуно, Фауст, ден оператан, марш солдате. О, более марш. Это Шарль ден француз, то человек не? Того? Шарль ден французская полота. Гуно ден. Эм был на химик это гиотеник это буквилер он. Гиотеник. Не, мы спал да. Кини. А, Гёте Фаустын көрді. Да, Фауст, айымзен хорийдаға де. Онтын, түгін болдағана атын күйірге бұлдар. Ото біле, не естен адам дөлін. Да. Онтыген набыры төпті дөбе. Просу сөйбет. Эдді, чо мен бұл күй бақауын де? Моцарт келді. Сәп. Сәп, шүгей, чо оны бүті хеге кезде? Кітатын олық. Бір хамынан күхіл көмесмет әлге. Жәрі, ахыргдың төй бүлігді, ота тачықтада қытта бүлігді, марым бүйәр манды кете хаджаатты. Гурман. Жәрі, бұ бүлігділерді, гурманғын да, жәрі, бұ бүлігділерді қайылары сымыт ас болбатағай, сымыттан болбатағай. Жәрі, бұрыйта, шақшуға, сабайон, тұнсдзыдайн. Бұрыйта отықты. А? Бұрыйта отықты. Бұрыйта. Сымыт астен, ата кестетігер, сымыт тұрсыл отақты отоқты деген. Сымыт тұрсыл отақты отоқты деген. Кітайда деген көрді тұқтары көрді. Оны бартан бұл бар бұл аде. Бұрыты? Бұрыты кен білі мәнік шаурма батты. А, тұқы бүксе қанесерге ба. Оны сымыт тұқа. Әмет подвоқтақ болын пәкінің бұрын. Ну, бар. Бұрыты сәйсін бар. Шақшықты ден істеуетем. Бұрыты Ото бар наоборот, типа самый очевидный ген хаял первого. Шакшука явно мытах, я навар. Шакшука день так на творе меня спай буду пота. Там с людям бар явно не это, когда я дыра стала едно. Когда я дыра явно же мут туда. И куда я туда была? Хаба ён ген хадера. Ту хомку это был хаба ён ген. Хану туда мы гнали хаба ён ген. Да. Айвай, да, прямо ярко, да. Ум битте, да. Ум битте, да. Ум битте. Ум битте. Ум битте. Ум битте. Ум битте. Ум битте.
Касмету аста. Смытас был батагой. Ратта, секататын. Бурита. Я думаю. Мен мен бурита яны. Бурита. Хотя еще видно бай ой туди. О. Хымыта бурита ехтен шорма вообще. Шорма хымыта бай. Бурита. Бурита ама хымыта бай. А так тох разница шорма бурита. Манык тох патта кукурузная лепешка вот туди. Тебе манык тох. Кукурузная лепешка? Крупный манык. Эттахан тухта хапустывахин. Он перестахан. Бурита. Бурита. Септере, оно не хиги. Бурита ют. Ханы хитиди? Бурита. Бурита. Септере, бурита ене лыхайын, оны көрек қайын септу сейхады. Вахалсы же септу ақа пете көрек қайын. Бу атамы тасырттан бүлгелеттен қайалыра, сымыттан оңғылы батағай, сымыт ас бол батағай, көрек қайын септу ақа пете. О! Бұл бұл сәп тұққа, бұл бронзыға түйәл келді. Жәй түге бұрита ген көджік әтас. Әтас. Шақшука ген бұл яичница по-еврейски ген. Сабайон ген әме итальянскай бұлуды әбет. Маны күтті тұн сымыттын керема орам баранынар винолан әлдер әбет. Сәп тұн Тунзыдан генде бу кытайдар астары. Хоба де бу то би провинция бары бит, Чжэцзян ген бу провинцияга сас астылдары бит, бу хымыды. Хымыды уга бухараллар бүтейди. Уанна састырын сите илик волог олар. Хепта, ола та уан түеттергер гирида. Сплёнықтар біле. Кыры олаттар иттерін ылалар, таска кудалар, онна ол хымыттары бартын, онна маринуйдулар. Бу деликатес. Э, онна кута. Ага. Эрте. Кытайдар бол. Волога игер, онна маринуйдулар. Онна барангизе, амстайын көрерің еде. Сөзді. Че, хамы главное, че, үшігей бұлтар. Ханга жылғы, ханга жылғы, білі баға хана атулары жен күджік бұлар. Жер, Тимофей Сильвестров жен, Хюдях Сильвестров столуында арып күштаки бар, ипланда. Молодец, олай шуге. Қай ол үспін дебекене? Қорапын. Қорапын дебекенде. Оған мәрі төрдің оның ембе қаннары ол пантелей пианды көті қантаны кәлбіттері бұл үйде. Мені қаңыстан жарқын. Мені қаңыстан, бұл ол үйде. Василий Потапов, дәрі, мен жаңғымын дебекен бәттір. Жаңғы. О, молодец тәр. Менде оны кәрі. Ай, Бұ көрін көрін күнді көрін шәбі, күгі көріз бәтәлілілер өркен өй. Әхеде финалға кері әтәпті. Сас әхеде финалға үйрем, әне баяғытың күтті өстөмейе, мен ағай дебіт өйді әжіні көлі әттәрі, олар күтті көрін көрсі әғой. Шәбде оны өті бұ бігеге доғар бұд, атас бұд самай бігеге партнер бұд, ол көрдің Семен Андреевич Новгородов атынан айыр национальный кенеге кәріттен жәе қабыз. Саға ұйылың қаландары ең бұ үйміт, екі түйінші сүйтбек кеғылағы үші өй бағайы. Олақ, ғыты онына типография да күтті бақты. Наға жөйіп тәл, мұны еқі ғаңа жылымен бәлі ғуына бұд. Жәе қытатын, үйрақы тегер, үйлақы тегер қамнас кетігер сілейлері бары кетігер, онына келер сыл еқі әлбәғ үйеріне қалды. Күні көрәшілер бұд, күлгіз рекламадық тұбыл кәніне бігеге, екіз күтташылар бұдын керсі ек бұд. Бігеқі бір күл көмістер бар болылар. Күнді көрәшілер бұд, әйгі сақа телевидені тегер өркен өйден біліні тұрғытар аңыны көрі ақаналар ауды. Оны бүгін бейі қайтта үйірілі сонынақ болды бұд оқыдық. Бастықы күттайшылар бұд, күхіл көмісі мәтәлі төстергер кәтен үйірін көтен бардылар. Жаттан білден тұрар өркен өйде жон қаярындағыны өргі үйдір кәмінері. Шәп ұттын, күнді көрәшілер бұд, әскөте әйгі бейгі бейрібіте күтті қытын бағарар болла қатына, әйте экран енігер бейгі электронный почты бар, онны бағалысты сұруын, кімгетін, туқытын, ақытын, солғытын толыру құрыын, онны телепіңгіт нөмірін олы құмынымаң. Мәне әрге баяғы дәсі көз жарықты ақытын, туқ үлелі үлегітін, қарсықақтың ұтақына өсі шүй бұл өте. Сөйіп, Онна, ити адрес көсі әйге баяғыт наға шуай үйтігілер күтін. Қолар бігеға бүгін көрі өтшіпті үйтігі тағыста ге, ол күрдігі әйге мей баяғыт үйтігілер күтін бері қатын сөп. Әп, наға шу, үйті бері жан, олы қарсықаны олы құмынаман. Әп, жәсі күрдік әтербін әттім. Білген бігеға жәрі күттачылар бұд Анатолий Гаврилевич Кириллин Толикус ден. Өсі тире Толикус, бұл псевдоним болақ, да?
Дерьмо, иди туда, блин, капсет, я пыт. Сунтар, ЛГИТ, Тентерюте, Хайбит, МФЦ, Усалданага, отделение Тен специалия. Эпкини, Кергенинен, Икен, Сурьяллар, Айер, Ленин, Дерьмо, Дерьмо, Сивсев, Иван Алексеевич. Меня хангалс маттаты Тентерюте, Белигин, Джакусекура, Колорор, Удик, Юрахтех, Юрист, Икен, Бирге. Хотогулулинги федеральный университет юридической факультеты Юримитен. Барда хепкетте. Все обжере. И не янтурамен Анатолий Гаврилович чере бу толикусин то атакны. Ихи то псевдоним булла улатен, кадик чахче олох хурьер кихи булла гант. А вот он толикусин атанан ман крайга хен биллебен. И те ато урутуркаттан обетем, олехен Я рад, что я Анатолий Гинтон Толикустевик. Толикустевик, да. Ага. Блин, Олегин Югустян нахвала Толикустевик, да, дублилл. Чем Кириллин Анатолий Гинтон? Ага. Анатолий Кириллин Гинтон, да, бьеха артист, да. Да, да, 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 да. Да, Ага, сейчас он на тон и кем бить, что она университет Кюремики. Ага, она федеральный университет это дует, это хаха государственный университет это. Бастан хаха государственный университет это он, он бьет, бьет, он на хифу его бьет. Улари бьет где? Сейчас, где? Он же, а у него бьет браво тогда манник доктор. Он бьет сейти бар, бьет барустой чепчики идти, волбронса металл идти дара. Ортобут бьет Урин комиссия металл, он нарида ортогосы идилар, он оттан устоки идилар, кахыл комиссия металлге балын. Вопсе, он бес идилар. Себеп, андуран боллағына икки көмелі оқыт. Бирги боллағына тирақ көмеген, ол бетер право на ошибку ген. Сыйық. Сыз тақына дағыны, әге өске ол көмелі туамы болақына халгы оңу тұртақ. Себеп, оны бир көмелі оқыт, бейін, бейін ген. Ол бетер икки сыйға қоруйылан бірағалар, икки хөпті ақалар, онтан бирін талағы. Икки халбыттан бирин эпте онталар. Эпте. Эдеят юртан көрер болаңыз оттан саяқлар ақытчы. Бір абатын бартын билер болаңыз. Де. Сеп. Чонан де аңевдің сағалығы қайын өчай бұл еге білігін ола ұсалдантан кәлі дейді. Мен ұсалдантан кәлі дейді. Аха. Сеп. Антон Иван Манолар болаңын оттолу түргенлік кәлі аған дей. Бәтті. Сеп. Чонан аңевдің сағалығы. Ол күрдің баронсы метәл бастығы етігі. Икі дейінші сүйлбек кесілгі Сахар Республикеті қас сағын долары. 715, 100, 205, 390. 100 сағын. Икі дейінші сүйлбек кесілгі Сахар Республикеті қас сағын долары. 205. Матан, ты не читал сюжет Бекки Галлаха Якутской автономной социалистической республики, которую ты мне один бегибель бит, лата следовательно Хюсселен билети бит, республика была бы Хюсселен билети бит, лата. Она, скорее всего, Б. Хюсселен. Б. Тянан беги Хюссени Лыркаин, он из этого пяти Кюрюркаин, Бахалста, был и кринчи сюжет Бекки Салга. Сахабыз республикеті қас сағын толарейін. Молодестер. Жа, ішуге. Ол күрдің бұл әпкеті 1900 сүйлбекке сұллаққа беге автономияны ұлмып бұд, республика атын бұп бұд. Антон Қолауы де бұл 309 ден сыпыр мемәнаға келбедаға, ол күрдің 2000 сүйлбекке сұлға. Сахасире, он Россия составы горькие бите, усю стоун сюда было. Это, она где те мои генерации проларите строим бить, да их пить. Сейчас же и киси ты говори хайн. Кундиен то кабары, кун, кунди тюля кабар, сылгы себигер себиргели гербар, ку юртерили гербар, сахабы хагарбар. Так. Күн дентілігін әлбәқті істеу етем. Мен біліп бінен сақа бұғағын нөчілі еттіққа көжуға бүлі тұға. Ататын тәрлілігі сылғы себе-себелгелігер күн ден барын істеу етағын. Үйір тәрлілігер тұшына қоқ, күнді түлі ақы білбәппен. Ата бұл балапты хамай
биллер, сахабхагар, кын бар. Иван Инеси. Сейчас у нас кын дети течёна. Кын. Я кын ден тока варе. Сахабхагар. Сахабхагар дети та. Сейчас я сахабхагар ден улыкаем, он на корю каем бахалста. Сера. Молодецтер, и чугей. Кын ден сахабхагар бар. Он там кынди тюляка кылан ден бар. Киске бега бачу. Киске сарбага бар болар бот. А то неги олох. Сепкет айтақ нені өлбәк кетті. Анықынықта түйді. Бұл кету ары иннек үші бай үгістәк болақына халғы бар еқіп болла. Әй бұл олық мұнияқа кәлбі жоқ бұл. Долғы еғыт. Долғы еғыт, да? Аха, сөйіп дерім. Әй неде ұу бар, оның өтеген берің, ашай долғы бұқы тағиға еген. Сәрім. Үхі сейтіге Қарын қампы көк қытылымден іспектек режиссера кемей. Федот Потапов, Василий Фомин, Фомин, Андрей Борисов, Сергей Потапов. Андрей Борисов. Қарын қампы көк қытылым іспектек. Денгей сәттімен атып, айын метрам боларын білеуін бағады. Әлбәқті... Арас фестивальдерге күтті күттір бұғылады, тетір әнне. Россияға кен білі бі спектакл бұғытынан қайдар өйді бүйін. Балаптан мен үккелі режиссері білеуін. Федот Потапов білбәппен, Василий Фомин білбәппен, бағында режиссердері болу. Андрей Борисов өкітті Сергей Потапов білеуін. Сергей Потапов әрі келін режиссерді. Мен ғана бар бұл... Сергей Потапов тен білі қанды Ты албану то ходу, кем я день кинеги не ходу, да? Бо. Я хай бля любит Иван. Сер ты албану то кореген. Андрей Борисов. А че кинеги? Кинеги режиссер был, а че кинеги то албану? Это трудно не было, режиссер был, а че кинеги Адам театр где-то. Андрей Борисов мне хвалов кинеги. Мне речь об чьи-то умрабун. Об чьи-то умрабун я кради. Бо а там мутер тёдён баре сахат театрын режиссер бере. Ты как мне сидим? Ирлкатан бедин. А я сир ирлкатан бедин. Да? Тен... Ахары... Тухтек хабе. Хан атабы не хия? Атар бы спектакли кытта, кихи атын еме дюйте болла. Холоборан атын режиссер ебите боллар, ол кихи атын мехи билет юйп болла. Андрей Борисовы билевит, ол хин кини режиссер точно болон хебе болла дия хай. Бендер ханны бун. Онан, дере, Иван Анатолий. Андрей Саевсияне. Ага, Андрей Борисов полон. Серпсера, она нехеги? Ханны кэхэлли гэти? Б. В. Андрей Борисов. Быду вэду? В. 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 Выду бэду? Вот таким ген. Андрей Борисов. Андрей Борисов. Андрей Борисов. Серпсера, че я беливин. Андрей Борисов, че не ыллыбыт, че не ыллыкайын. Ыллыбыт. Уанна же... Я блин, когда я вид компьютер, вид туго, где я хочу это насохотар. Доктор, когда я не коррингере, манна каспата папари. Ке. Меня не хибеда полота. Брат твой да? И не билет да? А то хуа и эпидем году бары, а хотя трен, алла бир таланнах, тарбака батанар режиссер дара. Жере, ол идне не хиги Андрей Борисов тетиги. Че говорю, хайин, че ты опять? Окс, Андрей Савич Борисов, тебе все пять тиде, молодец, тар. Ага, окурдук, где тон сахар из публики, ты на Российской Федерации, где народной. Ага, барсу, вот тон режиссер будет. Абы күннерге мен үргейді білуін білейті әді, түгінен тұғынан мұты әғдәлі еққайын, чақчы Андрей Савич Борисов қарын қампы көк ұтылым спектакл режиссерім. Ота Федот Потаповтен бір әмей өсілдіғ, кені әрі әйніне айбыт үлілі әбі режиссер болар. Василий Фоминген, бұл мен ұс алдан тәттір үттіғ, талан Режиссер. Это.
Сепче не ген турам талги бар якайын, төрді сейті біте барды біт, ылдыргидын төйім үлігі. Хуақта, оу. Кутта, ылдыргидын ген кутта дегіте бәдер. Оу, тегер разы тұтта. Ылдыргидын төйім үлігі. Хақылырғыдар төйім үлігі. Олам бада. Хуақта. Карала. Бұ білген сақасырады бұдықтан хайбілдіргі екет кеме. Түлкі аңсы бейдет ақсын. Байба хеменер. Байба хеменер. Все, понтан на то лига. Бетим галеви на град тяна. Галеви на град. Ага, да, современный байбик инди. Все, вчера мало галеви. Контраст байды. Контраст байды. Контраст был на торда горгу пулуде. И кем бевят, а? Олай, вкус кута ты надо. Баста густо. Вот, на ащу иди. Все, вчера, а то винограпала, винограпала. Халги барды вот, вчера, Ирыға ұлланарынан. Туақтар сайыны түхілдері. Сылғылар, барабайдар, лығақтар, қатыңнар. Бүйіп пайымен бұнан бар. Жәрі. О, хылғылар бұл тақтар. Туақтар, хылғылар бұл тақтар. Мен ана бар, қола бұл туақчы. Айым не болады? Үдігіні хембер қоған тұн ұриялады. Мен күннат тақа, қайдар ғылғылар сайыны түхілдер дейін әбетер. Басуат әп, барабайдар мен басуат, қоғаң ол сайына басуат барабайдар дейін. Лығықтар, оны қатыңдар. Ата барабайда бірас әтті көп, бәкіл тұмны бағайға хеджер болады. Сіз айымдеген ұлдан әбә барабайдар дейін. Лығын күхін түйәдә болды. Сылғылар бірас әтті қайда тоңу қары. Әді өнді істейдің? Қатымнар сайыны түйілдер. Қатымнар сайыны түйілдер. Ата бұл лықтар бірақ сәттерінген? Ол лық күхін түйеді бір. Әсі дәжі... Ата өте бұлақ үйіміне түйіл бұллағай. Күхін әсі реактилді бейін бала апытты. Үнді бейі сайын олып ұлдырды қайттық тұғын лық. Кім қайт тілін сүйі оның дейбі күрдік қатыңнар ұрды басар. Қатыңнар сағы. Нағыл ең бай, маңды құлағына ең бай бет. Лықтар деме, үйкері хүйіқті. Лықтар сайыны түйілдер. Көрбі, лықтар сайыны түйілдер. Отын үйбеға ұғатық нен әді бөлді. Сәпчері, оның әйе қандық кәлігі дей? Қатыңнар. Қатыңнар. Ото үрі тұлығар болып. Бағыты дүнатын нақты мұны масты. Үрі тұлығар болып кеге. Сәп, оның жәрі? Қатыңнар. Қатыңнар. Тұқты көмейін ұлбақыт. Ұлбақыт, сәп. Қатыңнар және ұлғық қайынша. Қатыңнар бұлла қатыңнар. Қатыңнар сайыны түхілдер ден ханыңдар әбіт. Көрі оқын сәптен қап бейді. Сәп, әшінде бір бәк бітті еті кетті. Мен дағыны бір әті бөлімінен көріспе тақпендем. Білелілер олды дейін әбдімі әйгені. Анатты әйтінер әкпін әді көдіп боладығы. Оның бұла көндірім матығы бамандық. Аллахым сағатым таптанар. Там тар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 arar тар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 
тигер. Эпта Василий Иванов мелодия тигер. Нага оло сюдбечье бит бастингрета. Эпта. То я меня я хотел нерта мелодия тигер бит. А там мне я хочу друге мне тангаре мне хая айо. Лыку лаю джори бит бета. Эпта. Сеп чере. Халги без идиге кирякаин. Бу мультфильм нартан ото бары огасма там. Бу мультфильм нартан кайларгер. Бабр бары. Бабр ген тугуй? Тигер. Тигер. Я бы келер хыл бы бабр хылаги. Дер ёжик в тумане. Гадкий утёнок. Серая шейка. Маугли. Маугли. Так, ёжик в тумане мультик. Ёжик пар, я бы он таях пар бывает. Ёжик в тумане. Гадкий утёнок.
история там не. Сахал. Ученок. Ого, дух вот это, да? Ганс Христиана, Андерсон, история там вот это, да? Это будет Севера Шейкова на Гре. Я хожу на нужды, да? Кенко, Капитан, Бельгийский муч. Что будет мультфильм на Гре? Маугли. Маугли, я шафхан, брат. Он на Эхиге. Маугли. Эпикит. Маугли. Маугли. Маугли, я не Лекаин, он это Курио Каин, я вот так делаю. Мультфильм на там Хайлергар, Бабр, Бари. А то на Оглор Гутер Бухарен Беринг, Бабр Дин, Бота Тигр Дин. Бакелери, какие-то инжи чуть бекки сил будет, Бабр Сала. Черек Курио Каин, Септага Пети. Маугли, молодцы. Я молодец, Тар. Септер он на... Уринка, мы с металь какие-то особые тюрьмы. Эти металь бронзаны лыр вот там. Он на кемеход бар, кемеход и кенеры бар. Севчере, уринка, мы с кем-то скрыты. А вот она делает им было, да, она ирония судьбы или с легким паром. Она делает чугата, где? Где бы кинера Барбара Брыльска, а не вот это, Сюринорулу. Где? Ага, Надя Шевелевана. Где бы Барбара Брыльска, он номер ким улохтах этой? Эльдар Рязанов кинете. Септере Валентина Талызина, Людмила Гурченко, Алла Пугачева, Ирина Мершинченко. Бу с легким паром, да. Букини на тухунан сильник информация. Я это берем ведь тургем была, а бухефирге олар работы. Неганан полтора минута халла бери бутере, он под каким-то обстоятельством Пугачёва на кайен хаял дахтер это она. Кини лав вот эти, кини рытнан Алла Пугачёва кулаганан лав полахта, мне дублен даже. А на ней ну дигун он на губах. Тихарецкий вагон туарден релате, да. Пугачёва халат. Дотен кинулы. Теле Волтер. Тюрген хосты голох. Ага, мен егитер шарикта гитен тюрген хосты хамсатын. Извилинлар гитен олох ищуты хамсатан. Нестер бе Пугачёва? Колы бур иккердер тухтуын. Людмила Гурченко или Алла Пугачёва болын. Талдылы зина товар эстивет ағам. Мирошниченко дене дяттысканы біле венерари. Теле эпиетті кетен? Алла Пугачёва. Пугачёва. Алла Пугачёва. Тухты көмейнен туха макет. Уже меня лягут. Уже меня лягут. Стивитим ханды бе. Чеп, он не хэппикит? Б. Алла Пугачёва. Алла Пугачёва. Алла Пугачёва. Сеп, жара, лыбыт, он на септя хэппити кэрё хайин. Людмила Гурченко. Доктор, Аллах на ахын тюхеримен. Эхигене сету гулемия бубурон сағатын лока дедден кебе хэвин. Он на та анығы сырыга. Еще что дебилимнен келегит. Сеп. Ага. Вон на кюнду кэрэшэ бит келер хылгэ хаянды көрсі ёхпыт. Биэхэ эсэ Иван, вон на Анатолий сэдэ келегтэрэ. Онан хияхэ келегэ сыргылахан айылнан дейбит. Кэрсі ёхай дере. Эркэн ой бүтте кэрсі ёхай дере.